Hello tout le monde, c'est Mathieu et on se retrouve pour Cutie Pie, l'épisode 9. Et oui, on avance. Alors il est sorti le 23 avril sur YouTube, donc on y va. J'ai hâte de voir la suite surtout. Et oui, savoir ce qui va se passer. Voilà, et puis let's go, allons-y. N'oublie pas d'aimer la vidéo et de t'abonner à la chaîne, bien sûr, je compte sur toi. Et nous, c'est parti, let's go, allons-y. Ah, petit récap. Ça nous permet de faire un petit point sur ce qui s'était passé avant. Et c'est vrai qu'il s'en est passé quand même des choses entre eux. Hein. Voilà. Et je trouve que c'est bien engagé. Hein. Il n'y a pas de souci hein, pour eux. Hein. C'est plus le deuxième couple qui malheureusement, ça va pas trop. Mais bon, peut-être que ça va s'arranger. Et qu'on va enfin savoir ce qui s'est passé pour que ils se sentent coupables. Allez. Oh. ถึงเกื้อจะทำอาหารไม่เป็นนะแต่ถ้าเป็นเรื่องสั่งอาหารนี่เกื้อว่าเกื้อเก่งมากเลยนะครับสั่งบ่อยเหรอนึกว่าทานแต่อาหารของประจาก็ไม่บ่อยขนาดนั้นหรอกครับแต่จะสั่งทีอ่ะก็ต้องคอยหลบประจากลัวประจาน้อยใจอ่ะแล้วเกื้อก็ชอบดูพวกเพจรีวิวอาหารด้วยครับ Ça fait plaisir de les revoir. เพราะแบบนี้มีคนคอยทำให้หรือไม่ก็สั่งอาหารก็เลยทำอะไรไม่เป็น Mais c'est vrai que du coup, en ayant une bonne et en plus en commandant, on n'apprend pas à faire à manger. เฮียขอโทษเฮียไม่ต้องใจว่าหนู ไม่เป็นไรครับเกื้อเข้าใจ หนูอยากทำอาหารไหมล่ะ Vous voulez apprendre à cuisiner? เดี๋ยวเฮียสอน Je peux t'apprendre. ทำไมเฮียถึงทำเป็นล่ะครับบ้านเฮียก็มีแม่บ้านตั้งเยอะแยะ C'est vrai, lui aussi, hein. Il a des ผม aides. เกื้อสิขนาดเกื้อไปเรียนเมืองนอกมาคนเดียวอะกลับมาเกื้อยังทำไม่เป็นเลย บ้านเฮียได้สบายอย่างที่หนูคิด Hmm. เฮียถูกสอนเราว่าถ้าเฮียอยากได้อะไรเฮียก็ต้องคนขวายหามาด้วยตัวเอง C'est bien. เฮียไม่ได้รวยตั้งแต่ต้น C'est vrai que contrairement à lui, il est pas né riche, hein. เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องใช้อย่างรู้คุณค่า เวลาเฮียอยากได้อะไรเฮียก็ต้องทำงานเก็บเงินซื้อเอง เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว Oh, c'est bien. เหรอครับเกื้อไม่เคยรู้มาก่อนเลย Hmm. Mais je pense que jusqu'à présent, ils se parlaient pas ouvertement, donc là, c'est bien. เฮียต้องตื่นแต่เช้ามืดไปช่วยป้าที่โรงน้ำแข็ง Ah ouais. ช่วงเช้าของทุกวันเฮียจะยุ่งหน่อย เพราะว่าตลาดสดเปิด ภาพที่เฮียจำได้ก็คือ มารับโทรศัพท์อยู่บนโต๊ะ ส่วนป้ากับเฮีย แล้วก็คนงาน 2-3 คน Et ouais. จะช่วยยก Il a fait du chemin quand même, hein, ให้ parce คนงานส่งตาม qu'aujourd'hui, ออเดอร์ sa vie, elle est พอ juste เสร็จโมงก็ super. จะ Hein. ได้กินข้าวอาบน้ำแล้วก็ไปโรงเรียน Mais c'est bien parce qu'il a pas l'air d'oublier d'où il vient, et ça, c'est très important. ส่งให้กับพวกร้านกลางคืนจนถึงค่ำถึงจะได้กินข้าวทำการบ้านแล้วก็นอน C'est bien parce que certains oublient hein, d'où ils viennent et où ils renient โอ้ complètement. โห Et lui, c'est bien. ไม่น่าล่ะทำไมเฮียถึงตื่นเช้าตลอดเลย แต่วันเสาร์อาทิตย์เฮียจะได้หยุดงาน มาเฮียจับเฮียอาบน้ำหักขี้ไข่เตรียมตัวให้ดีที่สุด และพาไปค้นหากินละติ Hmm. C'est son manoir. Eh oui. Eh oui. ป้ามาเฮียจะคอยมาระวังทุกครั้ง เวลาไปบ้านหนู Oh. มันเป็นวันสำคัญของครอบครัวเฮียเลยเฮียต้องคอยระวังตัวกริยามารยาทเรียบร้อยพูดสุภาพ
Il fallait qu'il fasse attention, tout ça, mais oui. เพราะต้องให้เกียรติคุณตาของหนู Oh. Le grand-père était vraiment très bien. Hein. และอีกเหตุผลก็คือ ต้องเหมาะสมกับคุณหนู J'aime bien. คู่มั่นของเฮีย Mon fiancé. Oh. เพื่อเกื้อเฮียต้องทำแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กไปแล้วครับ ป้ามาเฮียไม่อยากให้ใครมานินทาว่าบ้านเฮียมาเกาะบ้านหนูแต่สำหรับเฮียไม่ได้สนใจหรอกเฮียแค่อยากให้หนูรู้สึกโชคดีที่ได้มั่นกับเฮีย En fait, il s'est donné à fond hein, pour lui et c'est beau. อยากให้หนูรู้สึกวางใจ C'est ça. ที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับ Il a construit toute sa fortune, tout son argent, il a fait tout ça. เฮีย C'est pour lui, donc c'est beau. เฮียไม่อยากให้หนูอายที่มีคู่มั่นเป็นเด็กร้องน้ำแข็งอย่างเฮีย Mais non. เกื้อไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะครับ เฮียรู้ว่าหนูไม่ได้คิดแบบนั้น แต่เฮียจะพิสูจน์ให้หนูเห็น Oh là là. ให้คนอื่นเห็น ว่าเฮียพร้อมจะดูแลหนูตลอดไปจริง Le reste de ma vie. Il aime vraiment, hein, mon Dieu. Et tout ce qu'il a fait pour... Waouh. C'est une belle preuve d'amour, je trouve. Et décider de tout faire pour rendre heureux quelqu'un et qu'il n'ait pas honte ou quoi que ce soit, c'est beau. Mais après, je pense qu'il aimerait quand même. Oh. Ah ouais, il le mérite vraiment. Il mérite vraiment son amour et... Il a vraiment changé. Hein. C'est pas du tout le même qu'au début. Hein. ทำให้เกื้อรู้สึกว่าเหมือนเกื้อเป็นคนพิเศษเลยครับ Ouais. C'est beau ça. Hein. Oh. ๆ คืนนี้เฮียขอนอนกับหนู Je vais นะ dormir avec toi ce soir. ฮะอะไรนะครับ เมื่อคืนหนูนอนห้องเฮีย คืนนี้เฮียจะนอนกับหนูสลับกัน À tour de rôle. ไม่ได้เฮียจะทำอย่างเมื่อคืนทุกคืนเลยเหรอครับ ชัวร์ Bien sûr, เพราะว่าเฮียชอบ parce que j'aime ça. ไม่ดีมั้งครับถ้าคุณแม่รู้เดี๋ยวคุณแม่ดุ หนูก็ไม่ต้องบอกสิ หนูไม่ต้องบอกคุณอาเฮียก็จะไม่บอกมาเฮียเหมือนกัน เฮีย Oh, ไม่เอาแล้ว ils sont mignons, hein. Bon, เกื้อเหนื่อยแล้วนะเฮียแกล้งเกื้อเฮียไม่ได้แกล้งเฮียพูดจริงๆ พูดจริงๆอะไรครับ il veut quoi? คืนนี้เฮียขอนอนกับหนูได้ไหม Il veut dormir avec lui, hein. On sait, อะไร hein. จะขนาดนั้นนะเฮีย หนูต้องเข้าใจเฮียนะเฮียรอของเฮียมาตั้งหลายปี Attends, depuis des lustres. Mais ils ont dormi ensemble hier. โอ้พอแล้วไม่เอา Arrête ça. เฮีย Waouh. C'est fou comme leur relation vraiment a changé. Hein. Quand on regarde le tout premier et maintenant, waouh. Ça s'est mal commencé en plus. Hein. Parce que y en a un qui voulait rompre les fiançailles, l'autre qui disait je t'aime pas, poupée Annabelle, et puis finalement, c'est vrai bisou, hein, avec la langue. Hein. Waouh.
Eh ben... C'était un peu trop. Ah. ไม่เป็นไรครับพี่ C'est sûr que contrairement à Together ou Still Together, on est très loin. Hein. Là, c'est plus intense. Hein. Pourquoi il a fait enlever la bague? Parce que c'est leur bague. C'est bizarre ça, non? Pourquoi il a fait enlever la bague? Je trouve ça bizarre. Parce que c'est leur bague à eux, donc c'est bizarre. Vous voyez, en plus il a en plus la bague. Bon, bah, je crois que ce soir, hein, ils vont dormir ensemble, hein. Et ils vont refaire la même chose qu'ils ont fait la nuit dernière. Voilà. Laisse-moi être à toi. Oh, c'est mignon. Allez. Ils se réveillent ensemble? Mais oui. Oh. Je pense que là, en ce moment, ils vivent vraiment ils sont vraiment heureux. Tous les deux. Et ça fait du bien. Mais en fait, il est drôle de temps en temps, je trouve. Bah, déjà, sa danse qu'il avait faite dans les vestiaires, là, ça c'était drôle. Puis au final, non, il est sympa. Ils sont très beaux ensemble. Hein. Mais bon, ça va bien, là. Tu n'as pas me le dire. สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่เคยฝันดีหรือเปล่า Il est un peu gêné, je pense que mais ça, il faut pas. C'est bien. ฝันกับเฮียหรือเปล่าเพื่อนไม่ได้ฝันอะไรเลยครับเฮียปล่อยเกลือเลยเนี่ยเฮียไม่ปล่อยหอมแก้มเฮียก่อน M'embrasser sur la joue. ไม่เอา แก้มเฮียก่อนถ้าไม่หอมแก้มเฮียจะไม่ทำผู้ชายให้เลยเฮียจะกินเกลือได้ Je vais te manger à la place. Bon, d'accord, ok, on fait le bisou sur la joue. นี่ง่วงหรือว่าขาเนี่ยเกลือยังไม่ชินนี่ครับ Ben, c'est nouveau, ถ้า hein, เกลือ quand ยังไม่ même. ชินเนี่ยเฮียจะทำแบบนี้ทุกวันเลย Oh. ไม่มีทางเนี่ยเกลือไม่ชินหรอก ทำไมล่ะ ก็ขนาดเกลือรู้จักเฮียมาทั้งชีวิตเกลือยังไม่ชินแต่เหมือนต้องตื่นมาเจอหน้าเฮียอย่างเงี้ย C'est vrai que c'est rare, hein, pour eux, hein. C'est... หนูจะได้ไม่เบื่อเฮีย En plus, il faut dire ce qui est que comme ils sont fiancés depuis qu'ils sont ไม่ petits, เบื่อจริงนะ je crois que, en tout cas pour Kuea, il n'a jamais eu de relation avec personne d'autre. Hein. Mais je pense que Yann aussi pareil, hein, au final. Oh, ils sont mignons. Ah. Ah là là, c'est les deux, moi, qui... j'ai du mal encore un peu à พ่อ comprendre. โทรมามีอะไรเหรอครับ ไม่มีอะไรแค่จะถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า ครับ เฮียก็ดีกับลูกหรือเปล่า ดีครับพ่อ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใช่ไหม
Non, mais il y a eu un malaise depuis qu'ils se sont embrassés. ทำไมพ่ออยู่ๆก็ถาม ก็ไม่มีอะไร คนเดียวไม่กลับบ้านนานแล้ว เดี๋ยวติดเรียนนะครับ กลับมาอยู่บ้านไหมล่ะอากับน้องก็ถามอยู่บ่อยๆทุกคนเป็นห่วงลูกนะ ครับ C'est sa famille. เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ D'accord. ถ้ามีโอกาสก็ช่วยคุยกับเจนี่เรื่องติดแถวที่ร้านกายหน่อย Il est au téléphone avec sa ดู famille. ว่าเขาจะใช้ทำอะไรหรือเปล่า J'adore leur jardin. Il est super joli. พ่อจะให้ทำอะไรเหรอครับ ก็เห็นมันปล่อยว่างๆอยู่เจเย่เขาอยากจะทำอะไร อ๋อ ครับ งั้นไว้เดี๋ยวลองถามเฮียดูด้วยนะครับ ถามเลยเดี๋ยวอยู่บ้านหรือเปล่า อยู่ครับแต่เฮียดูยุ่งๆอ่ะ เดี๋ยวไว้ถ้าเฮียว่างแล้ว เดี๋ยวจะลองถามดูด้วยนะครับ เฮ้ยก็แค่ถามว่ามันจะเป็นอะไรนักหนาหรือกลัวอะไร Ah, mais leur relation à eux. Il y a quelque chose qui empêche que tout se passe bien. Et ce quelque chose, tant qu'il n'est pas sorti, ça va pas aller. พอยังจำได้อยู่นะฝากไปบอกมันด้วย Pour Liane et Kouéa, je pense que c'est bon maintenant, eux deux. Il y a quand même, ça a bien avancé, et puis ils sont bien parlé, tout ça, donc ils commencent vraiment à être bien. Mais eux deux, คนอะไรชวนไปวิ่งหลังกินข้าว ça va pas ก็ eux เฮีย deux. กลัว Hein. หนูไม่มีแรง Donc j'espère que ça va s'arranger. Allez, on continue. Allez, vite, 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 vite. Voilà. Donc il va lui préparer le petit déj. Oh, ils le font ensemble, c'est Quel bien. bien. Et ben oui, il a dit hein, qu'il allait lui apprendre à faire de la cuisine. C'est très bien ça. ก็พอใช้ได้แล้วแหละทำอาหารต้องฝึกบ่อย C'est fou quand même hein, d'imaginer que quelqu'un de cet âge-là ๆหนู ne อยาก sache ทำ rien เป็น faire en cuisine. เพราะว่า Rien. หรืออยากลดความสบาย ก็ทั้งสองอย่างอะเฮียอุตส่าห์พยายามมาตั้งเยอะอะเกื้อกลัวว่าเฮียจะผิดหวังที่เกื้อทำอะไรไม่เป็น หนูทำอาหารไม่เป็น มันไม่ได้ทำให้เฮียรักหนูน้อยลงเลยนะ หนูเก่งในเรื่องที่ตัวเองถนัดดีกว่า เรื่องทำอาหารน่ะไม่ต้องมาใส่ใจ เฮียนได้อยู่กับหนูเพราะว่าเรื่องพวกนี้ ถึงหนูจะทำอาหารเก่งเป็นเชฟมิชลินน่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้เฮียรักหนูมากขึ้นหรือน้อยลงเลยนะ แต่ถ้าหนูอยากทำอ่ะ เดี๋ยวเฮียจะสอ Mais น oui, il va apprendre, c'est bien. Mais c'est vrai que jusqu'à présent qu'il ait jamais eu le désir même de vouloir apprendre, c'est bien. Parce qu'en fait, on lui a tout fait pour lui. Que ce soit les bonnes, que ce soit... Voilà, il prenait à emporter. Et du coup... Vous savez que moi j'enlève la coquille par exemple avant, mais bon... c'est pas- Chacun fait comme il peut. เฮียไม่เคยผิดหวังในตัวหนูสักครั้ง Tu ne m'as jamais déçu, hein. ขอบคุณนะ ที่เติบโตมาเป็นความสุขของเฮีย La source de bonheur. Mais Yann, en fait, il passe de déclaration en déclaration, hein. Waouh. หนูเป็นอะไรอะ Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui se passe encore? Oh. อืม Oh, j'aime รางวัลปลอ bien. บใจ ใช้คนข้าวต้ม หรือถ้าเฮียทำหนูเสียใจ Pour ใช้ me ตีเฮียก็ได้ frapper si je te rends triste. Mais il va pas le frapper. Oh, c'est trop เกื้อ mignon. ไม่ตีเฮียหรอกครับเกื้อรักเฮีย Ah, รักมาตลอด je t'ai toujours aimé. ตั้งแต่เด็กจนโตเกื้อรักเฮียที่สุดเลยครับ Oh. อืม Kouya, il est vraiment adorable, je trouve. Il est vraiment très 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 mignon. ไม่เป็นไรนะ เ
เฮียก็รักหนูที่สุดเหมือนกัน Mais aussi, c'est bien. เกลือไม่อยากทำกับข้าวอะไม่อยากหั่นมะนาว ไม่อยากหั่นไข่เค็มแล้วไอ้ช้อนยักษ์เนี่ยเรียกว่าอะไรเกลือก็ยังไม่รู้เลยอ่ะ Cette cuillère géante. เกลือแค่อยากอยู่ใกล้ๆเฮียอยากให้เฮียเห็นว่าเกลือพยายามบ้าง Il faut quand même qu'il fasse un peu d'effort, hein, quand même. Hein. Il est beau quand même, นั bien. บจากนี้เป็นต้นไป ผมกิเลนหวัง ประธานบริษัทเครื่องดื่มตากิเลนผู้บริหารเพนทากอน Et l'autre fiancé. Oui. ผมขอประกาศว่า คุณเกื้อกิรติ มีศักดิ์และ Mais สิทธิ์ cette ใน touche ชีวิต arrive. ข Ah, องผม c'est แต่ trop เพียงผู้ bien. เดียว ใช้คนข้าวต้ม หรือใช้ตีเฮียก็ได้อ๋ออันนี้เรียกว่าทับพีนะ เฮียอย่าล้อเกลือสิครับ Mais il faut qu'il se force un petit peu à apprendre aussi, parce que c'est vrai que même, on sait jamais, ça peut toujours servir, même si bon, il n'aura pas de soucis pour avoir des domestiques, tout ça, mais quand même, c'est bien กินข้าว pour lui, แล้ même. วก็จุกพอดี ก็เฮียตัวหนูไม่มีแรงจากเรื่องเมื่อ Tenue คื de น sport. เฮียเรื่องจะออกไปวิ่งทำไมต้องเซ็ตผมด้วย Bah, pour être beau. เวลาหนูมาเจอเฮีย หนูก็ยังมีลุคของหนู แล้วถ้าเฮียจะมีลุคของเฮียเวลามาเจอหนูก็ไม่แปลกหรือเปล่า Mhm. โอเค งั้นหลังจากเนี้ยเฮียก็เซ็ตผมเวลาอยู่บ้านด้วยแล้วกันครับ หนูแก ล้อเล่นครับ สำหรับเกื้อเฮียทำทรงไหนก็น่ารักหมดนะค Tu รับ es mignon quoi que tu fasses. Bah, c'est vrai qu'il est beau, hein. Moi, je trouve. Hein. ทำไมไม่รู้ท้องฟ้าวันนี้มันดูแปลกไปจะมองยังไงก็คล้ายวัน Ça, j'en suis sûre, c'est quelque chose, c'est la première fois qu'ils le font ensemble. Et ils le faisaient pas avant, et c'est trop mignon. Oh, c'est bien. Il le taquine un peu, tout ça, parce que, en vrai, Kwea, c'est quelqu'un qui est pas tout sérieux, tout doux, tout ça. Hein. Non, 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 bah, il fait de la batterie, c'est un foufou. Mais, mais du coup, avec Liane, jusqu'à présent, il a que montré le côté, on va dire, sérieux, tout bien, tout ça, pour être, voilà. Et c'est bien qu'il se lâche un peu. Parce que je pense en se lâchant, Liane aussi va se lâcher, et donc du coup, ils vont être plus à l'aise, voilà. Et ils pourront être vraiment qui ils sont vraiment au fond d'eux. Et ça, c'est bien. Mais ça commence. On voit des petites choses de temps en temps où on sent que voilà. Mais c'est bien. Bah alors, j'ai pas compris pourquoi hier soir il lui a enlevé sa bague. C'est bizarre. Vous savez, c'est comme si on mettait, par exemple, on a une image de, je sais pas moi, de saint ou de choses comme ça, et ou une croix, et genre on la cache pour pas que on voit ce qui va se passer. Vous voyez, c'est un peu comme ça, on dirait. ฝากตัวเองนะคะเราเนี่ย เดี๋ยวเฮียจ่ายให้ ขอบคุณค่ะคุณอาสุดหล่อ Oh, bel oncle. C'est vrai qu'il est beau. ค่ะ Bah oui, après la course, il faut boire, hein. Et c'est beau, hein, l'endroit où ils sont, hein. Vraiment, c'est magnifique. Ça doit faire du bien. Hein. Des parcs comme ça dans une ville, c'est des poumons, hein. Ils sont bien tous les deux, là, maintenant. หนูเบื่อหรือเปล่า พี่มาจ็อกกิ้งเหรอครับ เฮีย Qu'est-ce qui se passe? คิดอะไรอยู่เหรอครับ Allez, dis-nous tout, Liam. Il faut dire ce qu'on pense เรื่องอนาคต à propos du futur. เฮียรู้ว่าเราสองคนอายุต่างกัน แล้วสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ต่างกันด้วย Mhm.
เฮียแค่คิดว่าหนูเกื้อกังวลหรือเปล่า ที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ แล้วยังไงนะครับ อาจจะมีคนมองไม่ดีก็ได้ แล้วเฮียนะครับ Ah, mais ça, de toute façon, toujours, hein, les gens vont parler. ไม่ Hein. ดีเหรอ ดีสิ ทำไมจะไม่ดีล่ะ Moi, je suis avec quelqu'un qui est plus âgé que moi, du coup. เก้ก็คิดเหมือนเฮียครับ Et bon, c'est vrai que c'est pas pareil, parce qu'on n'a pas le même âge, mais ça se passe bien, et puis il n'y a pas de souci. เก้ Donc, รู้ครับ ว่าความรักอะมันไม่ใช่แค่เราสองคนรักกัน แต่มันต้องมีอะไรอย่างอื่นอีกเยอะเลย บางเรื่องก็อาจจะไม่รู้ บางเรื่องเฮียก็อาจจะไม่รู้ ah. แต่เราสองคนก็เรียนรู้ไปด้วยกันได้ไงครับ Bah oui, on s'apporte mutuellement. Et même si on peut penser que la personne qui est plus âgée que nous, bah, c'est tout ça, mais en fait, หนู bah, บอ pas กขนาด forcément. นี้แต่เมื่อไหร่เนี่ย Ah. ตั้งนานแล้ว เฮียไม่รู้เอง Mais après, je vois pas trop de différence quand même entre eux. Hein. Si, on sent que Liam est plus âgé, mais c'est tout, hein, pas plus. Hein. เฮียจะตั้งใจเรียนรู้ แล้วเติบโตไปกับหนู Hmm. โอเคไหมครับ C'est trop mignon quand même. Hein. C'est beau. Franchement, c'est un parc, c'est vraiment très romantique. Parce qu'en même temps, tu peux venir sans forcément courir et juste te poser avec ton chéri, tout ça, c'est trop mignon. Et en même temps, ils sont dans le même bain. Mon Dieu. Ils se séparent plus là en ce moment, hein. Waouh. Ils sont ยื bien, นยัน hein. ว่ากับหนูแล้วเฮียอยากแต่งงานกับหนู Je vais t'épouser. วันนี้เลย Aujourd'hui. Aujourd'hui? C'est un désir peut-être, ça va pas se faire aujourd'hui, je pense pas. แต่ที่อยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แล้ว Comme un coup de mari, c'est vrai. ถ้าแต่งงานกันจริงๆมันได้สิทธิเหมือนเมืองนอกอะ Ah. หนูก็จะมีสิทธิ์ทุกอย่างในตัวเฮียแล้วเราจะได้ดูแลกันไปตลอด Peut-être un jour, on pourra avoir un mariage comme les personnes ผู้ชาย hétéros. กับผู้ชายรักกันมันต่างกับผู้ชายกับผู้หญิงรักกันตรงไหนอ่ะ C'est bien. On écoute, hein, c'est important. Non, je rigole. เจอกับเฮียโชคดีจังเลยนะครับ ที่ครอบครัวของเรายอมรับความแต Ouais, ก ça ต่าง c'est vrai. Moi j'étais étonnée que les grands-pères acceptent comme ça. C'était normal. ไม่ใช่แค่โชคดีนะเพราะเราสองคนน่ะเป็นของกันและกัน Hmm. ไม่ว่าโลกภายนอกจะบอกยังไงกฎหมายจะให้เราแต่งงานหรือไม่ให้เฮียจะรักหนูเพื่อตลอดไป C'est vrai. Oh, je t'aimerai toujours. Il est très touchant au final, hein, Liam. Je trouve. เกื้อก็รักเฮียตลอดไปเหมือนกันครับ Oh. Allez, il lui rend son bisou. Bon. Au moins pour un des deux couples, tout va bien, voilà. L'autre, par contre, c'est un peu plus compliqué. Alors. Et moi, j'aimerais bien savoir ce qu'il a fait, hein, I. Mais je sais pas s'il le dira. Je pense quand même à un moment donné, mais... นี่อิ่มแล้วเหรอยังไม่เห็นจะกินอะไรเลยนะ เฮียทานเสร็จแล้วก็เอาแช่ไว้นะครับ เดี๋ยวเลิกเรียนแล้วจะกลับมาล้าง Faut qu'ils arrivent à se parler, eux. Hein. สวัสดีครับ Non. คนเดียว Ouais.
เดียวเฮีย Je, เฮีย je. ครับ ให้เฮียไปส่งไหม อย่าเลยดีกว่าครับ เดียวอยากอยู่คนเดียวสักพัก Ça, maman. C'est fou, hein? Ça fait de la peine parce que je pense que, vous voyez, quand ils se sont embrassés, ils en avaient envie tous les deux. Donc déjà, ça, c'est bon signe. Mais il y a un truc qui les empêche, et ça, c'est énervant que ça sorte pas. Et il va à la fac. เนี่ยครับวันนี้เกื้อจะอยู่แต่บอลกับเพื่อนน่ะ Je vais jouer au football. สายเป็น Ah, เกื้อกลับเองนะครับ après les cours, ok. Ah, ok. ให้เฟยไปรับก็ได้นะ Il a pas fait attention. Vous avez ไม่ vu เป็ ou นไร pas? ครับเนี่ยเกื้อกลับเองสะดวกกว่าเกื้อไปก่อนนะครับ สายแล้วอะ Il a pas fait attention. Ah, parce qu'il est là. C'est pour ça, il veut pas. Il est gêné. Et sans le vouloir, il a dit que finalement il n'était pas en informatique. Non, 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 mais en automobile. Faux. กลับมาผมโมไปรอรับแล้วกันเผื่อเขาเปลี่ยนใจ ได้ครับ Il est tout content. Donc เครื่อง maintenant, วัดส c'est มรรถนะ il sait. จะทำงานโดยการยิงลำแสงไปตกกระทบพื้น และสะท้อนกลับมายังเครื่องรับ คอมพิวเตอร์จะคำนวณข้อมูลทางฟิสิกส์ออกมาเป็นผลลัพธ์ครับ เพื่อว่าความเร็วที่แท้จริงในขณะรถวิ่ง Il y a le อัตรา petit เร่ง couple. ระ Mais ยะ oui. ทางระยะเวลาการหยุดรถในระดับความเร็วต่างๆ และอัตราความสิ้นเปลืองของพลังงาน ก็จะถูกวัดค่าได้อย่างแม่นยำครับ ขอบคุณครับ เพื่อนที่ฟังอยู่มีใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรไหมครับ ไม่มีนะ ถ้างั้นเลิกคลาสได้ครับ ประจำเลย Et le rappelle qu'il se drague il le drague un peu, hein. ทำไมเราไม่เห็นรู้เลยอะว่าศีลกับเหนือแอบไปเตรียมพรีเซนต์ไป2 คน เราไม่ได้แอบครับ เราแค่ช่วยกันทำเฉย ก็เห็นว่าไม่มีอะไรเยอะแยะก็เลยไม่ได้บอกทุกคนอ่ะ ๆพวกเราต้องขอบคุณเหนือนะที่เห็นว่าแบบมีปัญหา Ah ah. จริงเหรอวะมีปัญหาอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ชิ้นส่วนมันแข็งแรงไม่พอ ก็เลยรับแรงไม่ไหวอ่ะ C'est quoi ces commentaires? ก็มันไม่นิดหน่อยไง นี่เท่ากับว่าศีลกับเหนือช่วยกันทำใหม่ทั้งหมด ไม่ได้แล้วอะเกลือต้นจับเราจะปล่อยให้2 คนนี้ทำทั้งหมดไม่ได้นะเว้ยพวกเราต้องช่วยกันดิ ก็แน่นอนอยู่แล้วป่ะ เดี๋ยว พวกเราทุกคน มีใครสังเกตไหมว่าวันนี้ทำไมเกลือมันล่าเริงแปลก Alors? อะไรมึงเล่ากูไม่มีอะไรซะหน่อย ๆไอ้เกลือ มึงไปทำอะไรมา Qu'as-tu หรือเปล่า fait, mon เนี่ย Dieu? ทำอะไร Oh เล่า là là. กูไม่ได้ทำอะไรเลย Rien fait. พออะไรมึงอ่ะ มึงด้วยดูสิยังไงต่อนะสต่อไปทำอะไรบ้างอ่ะ สเต็ปต่อไป เราต้องขึ้นโมเดลรถต้นแบบครับ อันนี้เป็นแบบที่เรากับเหนือเชื่อมปรับดีไซน์ภายนอกของต้นกับจาน Une belle voiture de course, hein. Waouh. C'est quoi ce regard de Noé sur Kwea? C'est bizarre, hein? Il est jaloux. อย่าปล่อยให้เรื่องมันคาราคาซังถ้าน้องไปได้ยินจากคนอื่น Allez, น้องจะเข้าใจมันผิด on continue. รีบอธิบายด้วยปากตัวเองดีกว่า แล้วมึงอ่ะ Ah, on retrouve Ich et Liane.
Non? Ouais, je pense que c'est ça. Voilà. วันนี้ดูอารมณ์ดีจังนะ Ah bah ça c'est clair qu'il est de très bonne humeur, hein. แต่งตัวสดใสเชียวดูปกติยังไม่เข้านะ มีปัญหาที่ด่านนิดหน่อย เดี๋ยวจะรีบจัดการ ไม่เป็นไรกูไม่รีบ Mais c'est bien parce qu'en fait, Ouais, Koya ouais, adore ça- les voitures, tout ça, et lui il en a plein, donc c'est bien. กูไม่ได้ห่วงอะไร กูไว้ใจมึง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ดูหงุดหงิดมากกว่าปกติ Hmm. พ่อคนเดียวดิอยากได้ตึกแถวรามอินทราเพิ่มเห็นว่าจะไปเปิดโชว์รูมก็ได้ ไม่ได้เหรอวะ มึงเป็นพาร์ทเนอร์กันไม่ใช่เหรอ ที่เก่ายังไม่เคยทุนเลยแล้วตรงนั้นก็ไม่ใช่ทำเลที่ดีด้วยประเด็นกูว่าอยากได้เงินเพิ่มมากกว่า Jusqu'à la chambre de moi. Bizarre. แล้วนี่คุยกับคนเดียวหรือยัง Non. Non, il n'arrive pas à parler. อย่าปล่อยให้เรื่องมันคาราคาซัง Hmm. ถ้าน้องไปได้ยินจากคนอื่นเนี่ยน้องจะเข้าใจมันผิด รีบอธิบายด้วยปากตัวเองดีกว่า ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลาย Avant qu'il ne soit trop tard. แล้วมึงอ่ะคุยกันอยู่เกือบทุกเรื่องเลยยัง ยังไงแต่ก็ใกล้แล้ว หมายถึงเรื่องที่ดินกับทรัพย์สินที่เขาโอนให้เป็นชื่อมึงอ่ะถ้าหนูเกื้อมารู้ที่หลังคงจะเป็นเรื่องใหญ่น่าดู Ouais, il y a quand même des choses en dessous que... Hein? กูก็กำลังหาจังหวะเหมาะๆที่จะอธิบายเรื่องนี้เหมือนกัน จังหวะที่ไม่ใช่จังหวะนัวเนียพวกมึงมีด้วยเหรอ Ouais, en fait, ils ont encore tous les deux des trucs à régler, en fait. Hein. Notamment, un truc assez important, parce qu'on avait vu des documents. ตระกูลกิรติและขอพิทักษ์ทรัพย์ครับ Les saisies des biens de la famille Kerati. C'est la famille de Koya. ยังไม่ต้องส่งให้ทนายนะ ผมต้องคุยกับคุณหญิงเทวรินก่อน Qui sont peut-être en faillite ou ils ont plus d'argent. Et du coup, ils ont demandé à peut-être à Liane d'acheter. Mais ça ferait bizarre ça. สรุปวันนี้พวกเราจะเตะบอลกันอยู่ปะวะไปดิวะปล่อยให้พวกโยธาคิดว่าพวกเรากลัวและหนีไม่ได้ ไปเว้ยลุย Et peut-être que justement, il s'enrichit, c'est parce qu'il sait que la famille est peut-être endettée ou a des... Peut-être, je sais pas. C'est bizarre. แล้วลูชี่ล่ะไปด้วยไหม งั้นเดี๋ยวพวกเราให้ลูชี่เนี่ยเป็นตัวแล้วนะ ทีมเราขาดโกพอดี เว้นกูไว้คนเถอะ Elle ne sera pas avec eux. Non, c'est pas son truc, hein. Pas trop pour moi, hein, les jeux. Le ballon, hein. Ah bah bravo. วันนี้พวกเราแม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะขนาดรองเท้ายังปรบมือให้เลยเนี่ย Je s'applaudis. แล้วมึงได้สินมึงกับตัวสร้างสีสันเลย ถ้าไม่มีมึงอ่ะทีมเราชนะแบบจืดชืดไม่มีคอนเทนต์เลย ใช่พวกเรานี่แม่งสุดยอดจริงๆขนาดไม่มีโกดยังชนะเลย ก็ไอ้พวกโยธามันอ่อนไงล่ะเราใครอยู่ไหนวะ สินวันนี้ขอโทษนะ ไม่ต้องขอโทษนะครับมันเป็นอุบัติเหตุ Juste un วันนี้ accident. อ่ะที่ทีมเราชนะได้อะเพราะเหนือ การไม่อีกทีมเข้ามาได้ประตูได้ โอ้ยสุดยอดจริงๆครับ ไม่งั้นน่ะลูกหนึ่งที่กูยิงอ่ะไม่พอหรอกเตะ Il เครื่อง est bizarre Noé quand ไม่ même, ได้ hein. เรื่องเลยเหม่อทั้งวัน Parce que tout à l'heure il a regardé Koya, c'était bizarre. ก็มันจริงนี่หว่ามาเอาเสื้อมาเก็บเสื้อ
ซักดีนะขอบคุณเหลือเอาเสื้อต้นไปซักบ้านต้นเปิดร้านซักดีนะ On voir son corps. อ่าฮะ เอาไอ้เกื้อไม่ถอดนะมันมีพี่รุดอย่างเงี้ยนะครับมีอะไรหรือเปล่าไหนเดี๋ยว เฮ้ย ไหนดูสิ เฮ้ย อยู่น่ะหรือว่ามีค่ำคืนที่ร้อนแรงกับ Ah, ที่ une มาก mytho จ้า avec Monsieur Fiancé. Oui. อย่ากับเฮียเรื่องไม่พร้อมค่ะอย่ากับเฮียอย่าหยุดกับเฮียอย่าหยุดกับโอ้ยเกือบไม่ไหวแล้วค่ะเฮียค่ะเอ๊ะแต่พี่เจอก่อนนี่คอแห้งเลยนะครับคุณเกื้อ บ้า พอเลยมึงอ่ะต้องมาแซวกูเลย Il y a des jeux de regard là, entre. เดี๋ยวเข้ามาแล้วเหรอครับ Oui. เออ Ah bah plus que réconcilier. ไม่ต้องสนใจกูหรอก กูไปก่อนนะ รถมารับแล้วอะ เอ้านี่ไปไหนอ่ะ นี่ไปไหนวะ คุยกันสักครั้งเว้ย อ๋อจะเรียกหลานเฮียอย่ากับเฮีย Vous voyez là le jeu de regard? ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวมึงใส่เกียร์กลับด้าน เฮียใส่ไม่ขับได้จริงว่ะใส่ผิดตั้งแต่แรกมันด้วยมันแข่งแล้วโอ้ว่าอยู่โยธามันขำอะไรกูโอ้ยมึงโคตรเท่ ความรักเหมือนโลคา มาอีกแล้ว ระดันตาให้มืดมน กูยาวด้วยไงรอบนี้ ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคใด C'est ๆความ bizarre, รัก hein? เหมือนโคถึกกำลังคึกผีขังไว้ ก็เลิกจากคอกไปบอกยอมอยู่นัดที่ขัง รอบหน้าขอสั้นกว่านี้นะมันไม่ค่อยเข้าใจไปแล้วนะจบแล้วนะ Il y a un truc là, hein, c'est trop bizarre. Il y a vraiment un truc. Et là, il n'avait pas envie d'enlever son haut. Je pense que soit il doit y avoir des suçons ou des choses comme ça, peut-être. Je pense. Après, je sais pas, hein, peut-être pas du tout, hein, mais. Ah, เพื่อ Ciao. เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเห็นส่ง SOS มา ใจเย็นมึง เดี๋ยวมึงก็รู้ Il va bien Diao en plus là en ce moment. Ils sont là. Ah, Yeah. Ah ouais, je sais pas si c'était prévu ça. Hein. Je pense pas que Diao était au courant que. Hein. ถ้ามึงจะโทรบอกให้กูมาทำแบบนี้แต่แรก มึงบอกกูตรงๆแต่เช้าได้ Ah, c'est pour qu'il parle peut-être. Et pour qu'il règle ce qu'ils ont à ไหนบอกว่าอยากอ régler. ยู่คนเดียว Alors, ตั้งแต่ที่มึงมีแฟนเด็ก Bon. นิสัยมึงยังเหมือนเด็ก Allez. คนเดียวเป็นอะไร on va regarder. Est-ce qu'il va y avoir des explications? Est-ce qu'on va apprendre des choses? On va voir. J'espère quand même. Allez, vite. Hop. Tac. C'est bon. Alors, verdict. เดียว กูขอโทษ ก็จากที่กูรู้แล้วก็ฟังเฮียมา กูไม่สบายใจอ่ะ กูก็เลย อยากลองให้มาเปิดใจกันอ่ะ Peut-être que c'est grâce à Kwea et à Liane qui vont s'ouvrir. มึงก็พูดตรงๆเลย Tu n'as qu'à lui dire. Ah, มึงใช้วิธีโคตรเด็กเลย ตั้งแต่ที่มึงมีแฟนเด็กเลยนิสัยมึงยังเหมือนเด็ก de façon peu. Mhm. Alors, เพื่อบางทีการมีแฟนเด็กอ่ะคงจะมีแต่ข้อเสียเนาะ ใจเย็นดิ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ นิสัยเด็กๆของเราอ่ะคงจะไม่เหมาะกับที่นี่
คนเดียวเป็นอะไรทำไมถึงดื้อแบบนี้ ไอ้อี เดี๋ยวก็ดื้ออย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะครับ Faut parler là. เป็นเฮียเองหรือเปล่าอ่ะที่ไม่เคยเห็นหรือใส่ใจมันเองอ่ะเดี๋ยวแค่จะไปเข้าห้องน้ำอะครับ Il faut qu'ils arrivent à parler. C'est plus possible, moi je trouve, hein, de continuer comme ça, c'est pas possible. Il ขอโท faut, ษครับเฮีย faut qu'ils parlent. ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้อะขอโทษครับเฮียอี้งั้นเดี๋ยวเกื้อขอตัวกลับบ้านกับเฮียก่อนดีกว่านะ แล้วมึงเอาไงต่อ Mais ils ont encore plein de nourriture qu'ils ont pas mangé sur la table. Il faut เดี๋ยวน้องคง manger. กลับมากูว่ากูมีท่าไม้ตายอยู่แต่ก็ขอบคุณนะกูว่าความสัมพันธ์ของมึงกับหนูเกื้อกูอิจฉาว่ะ J'ai envie de votre relation. น่ารักดี Mignon. กูเลยยอมมึงเรื่องนี้จริง Ah, ça tient qu'à toi, hein, que la relation soit la même. Hein. Il faut que, จัดการให้ได้แล้วกัน faut que tu déjà dire les choses. กูเอาใจช่วย สวัสดีครับลูก Ah, donc il les laisse en espérant que enfin ils vont pouvoir parler. Croise les doigts. J'espère. Hein. Toute cette nourriture, mon Dieu. En plus, ça donnait trop envie. Oh, c'est dommage, on n'a pas vu. Oh, c'est dommage, on n'a pas vu Yao et I. สรุปว่าแผนที่ให้สองคนนั้นคุยกัน ก็ไม่สำเร็จ เฮียไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เดี๋ยวสองคนนั้นเขาก็คงคุยกันต่อแหละ Ben j'espère pour eux. หวังว่านะ เดี๋ยวเฮียจะทำงานต่อ หนูอยากทานอะไรอะหนูสั่งได้เลยนะ สั่งไปให้ด้วย ครับ เรื่องสั่งอาหารเนี่ยเฮียไว้เซ็น Je vais faire confiance. Mais par contre, il faut, Liane, il faut aussi qu'il parle de quelque chose aussi, hein, par rapport à la famille de Kouéa. Il sait des choses, je pense, et il dit pas. Et ça, c'est pas bien. Bon, alors les deux là, Diao et I. Faut qu'ils parlent aussi. Tout le monde doit parler. ขอบคุณนะครับ ที่มาส่ง ใครบอกว่าเฮียมาส่ง เฮียไม่ได้มาส่งสักหน่อย นี่คือบ้านเฮียนะ Alors. ครับ À un moment donné, il faut percer le truc et dire, parce que même pour nous, en tant que spectateurs, on a envie de savoir. Laisse la porte ouverte. C'est quoi ce petit chien? น้องหมา Petit น้อง toutou? หมาของใครเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะน่ารักจังเลยชื่ออะไรเนี่ยหืม Alors? C'est I qui lui a offert, non? Je pense que c'est un cadeau de I. Je pense, hein. On va voir, mais je pense. On va voir, mais je pense que c'est ça. หมาของใครเหรอครับเฮีย แล้วของน้องเดียวไง Hmm.
C'est ça. Mais ça résout pas les problèmes. ชอบไหม ชอบมากครับ น่ารักที่สุดเลย Il a détourné, hein. เดียวนะ Il a détourné le problème par un autre. C'est pas bien en même temps. ไปกันเถอะหมาน้อง C'est pas parce qu'il lui a offert un chien que ça va résoudre tous les problèmes, hein. Et non. Pas du tout même, hein. Faut qu'ils arrivent à parler, les deux, là. Ça m'énerve qu'ils arrivent pas. Après, je pense que ce qu'il a fait, c'est assez grave พ pour อดีเฮียมี pouvoir... เรื่องด่วนที่เป็นตะก้อนเดี๋ยวรีบกลับมานะ Il doit partir. เฮียแต่เขาจะเอาเงินสดนะครับเราเกื้อไม่มีเลยอ่ะ ในลิ้นชักใต้โต๊ะห้องทำงานเฮียมีกันอยู่ ครับ Dans le tiroir de son bureau, et j'en suis sûre qu'il va avoir les papiers. J'en suis sûre. Je sais pas pourquoi. Hein. Peut-être pas, hein. Peut-être je me trompe complètement. Hein. Mais s'il voit les papiers concernant sa famille dans le tiroir de Yann, il va peut-être y avoir un rebondissement ou quelque chose d'autre. On va voir. On va voir. Mais... On va voir. Mais je pense que... Titre foncier. เฮียรวยจัง Je sens. C'est ça.ผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลกิรติเฮียหวัง Ouais. J'en étais sûre. J'en étais sûre qu'il y avait quelque chose. J'en étais sûre. Je regarde juste s'il y a un... Mais je crois qu'il n'y a pas de bonus hein, dans ce... Non, il n'y a pas de bonus dans ce bonus. J'en étais sûre. On sentait, de toute façon, qu'il allait avoir quelque chose. Et c'était obligé. Et que un jour ou l'autre, Koya allait s'en apercevoir. Donc, peut-être que la famille... Bah, parce qu'il faut une explication. Hein. Il faut qu'on ait vraiment pourquoi Liane fait ça, a acheté, tout ça. Il y a bien une raison. Donc, du coup, j'ai hâte de savoir. Mais je pense que c'est une question d'argent peut-être. Ou peut-être même que, au final, c'est comme ils vont se marier ou je sais pas quoi. Peut-être, hein, il y a une raison comme ça. Mais bon, voilà. Au moins, il va y avoir des choses qui vont être dites, je pense, après. Mais ça risque d'être un peu compliqué, je pense, entre eux, après. On va voir, de toute façon, on va voir. Et alors, Jiao et I, c'est... Moi, je comprends pas. Voilà, à un moment donné, il faut dire les choses, il faut que ça sorte. Et même si ça fait mal sur le moment, après, au moins, comme ça, c'est dit, voilà, on dit les choses. Mais là, je pense que Koya, il va pas très bien réagir, ou il va appeler sa mère, ou je sais pas. Il va vouloir se renseigner, on va voir. Bon, en tout cas, un super épisode encore, vraiment. C'était bien. Et alors, Noué, avec la bande à la fac, c'est bizarre un peu, hein, là-bas. Donc, on va voir aussi. Bon, j'espère que vous avez passé un moment sympa avec moi. En tout cas, nous, on se retrouve bientôt pour une prochaine vidéo. Plein de bisous, portez-vous bien surtout, et à bientôt. Ciao, bisous.